kas sa oled ka kunagi 69 meetri sügavuses olnud? Nice. That's the sex number. Jeesus. Wahoo! It's a me, Mario, level 1st. Zuckdu. Andri. Sten. Tere tulemast Trilllandi, mis on maa-alune lõbustuspark, mille teemaks on kaevamine. Vist oli maa-alune. Ta maa-alune, praegu me ei ole ju maa-all. Seda ma ei tea, see on kusjuures lahtine. See on ka lähme kaevame natuke. Kaevad enda lauku või? Kaevan enda lauku, jah. Okei. Okay. See juba kõlab nii Nintendo mänguna. Kuhu on Andri kaus, blablabla. Ja siin on reeglid. Ja nii ongi. Aha. Võtame selle tüübi. Kohe lihtsam nagu näidata, mis siin toimub. Nii, ja me hakkame kaevama. Meil on vaja õhku. Seal on see, all paremas nurgas on see meeter. Kui see läheb nulli, siis on natuke nukker. Värvid on tähtsad, need kaovad ära koos. Need pruunid blokid, nendest on raske läbi puurida ennast. Siin on rahvuselt mingi punktisüsteem ka, mida ma ei hooma. Mina mängin käsjulega sellepärast, et see on suhteliselt raske mäng. Ja ma ei oska seda, ma ei tea neid reeglid peast. Kui me tegime Super Nintendo klassikud, siis me mängisime mingit taolist mängu. Mm-hmm. Igal juhul väga tuttav tundub mm-hmm. praegu kõik. Ops, lucky! Teeme? Eesmärk on jõuda 500 meetri sügavusele. Ja sa praegu oled 59 või? 60. 60, jah. Kas sa oled ka kunagi 69 meetri sügavusel olnud? Nice! That's the sex number. Ops, miks ma siia tulin? Ai! Oh, Jeesus. See oli trikiga praegu. See oli praegu... Mine. Yes. See võibolla ei paistunud välja nii, aga see oli hea. Aha. Mida, kas see nii hea oli, aga... Miks mitte? Muss on hea. 100 meetrit. Hell yeah! Siin on teisi erinevaid levelid ka, kus need reeglid on natuke teissugused. Et sa kogud mingid asju ja võitled mingite vaenlastega. Aga see peaks siis olema nii-öelda kõige klassikalisem versioon. Ja see on okay. Hea lihtne ka. Lihtsasti omatav. Oh no! Muusika on jah siuke... rõõmsameelne, et nagu maailmas ei oleks surmavat viirust ja elu oleks ilus ja saaks õues käia ja... Oh, ma jäin alla! Vahepeal asjad kasvad ära. Mis nüüd saab? Sa jäin ühest elust ilma. Okei. Okay. Midagi väga muud ei juhtunud. Aga no lõpuks, mida rohkem elusid, seda julgem on aina sügavamale sukelduda. Ai, kurat! See oli nüüd küll nukker. See oli natuke halvasti. See oli tõesti nutune. See võtab ka veits elusid või no, seda hapniku. See pruunis sellest läbi pumpamine ennast. 200 meetrit. Jee, me oleme Brasiilias. Mis su rekord on? Ma olen selle vist läbi teinud. Aga siin on mingi punktisumma ka vaata nagu erinevate nende, kuidas nad kokku kukkuvad ja mida rohkem sa saad neid. Ja muud kriteeriumid tõenäoliselt ka. Mis tähendab seda, et ma ei oska sellele küsimusele vastata. Aha. Üks ainus küsimus selle mängu kohta ja sa ei oska sellele vastata. Sa võid midagi muud küsida, äkki ma teistele küsimustel tean. Ma ausides ei oska midagi muud küsida, sest kõik muu on nagu... Kus sa oled? Mul jääb see aru saamatuks, et sa kaevad ennast maa sisse ja kuidas sa nüüd Brasiilias oled? Ma ei tea, see on mingi teema lihtsalt seal. Ju siis nende... Ja nüüd me oleme Austraalias. Äkki need lihtsalt mingid sponsoreeritud maakihid. Aha. Sealt importitud muld. Okei, okay. kõlab hästi loogilisena. Mm-hmm. Jumala loogiline. Lihtsalt lähme alla, lihtsalt... Fuck it. Oi, siin on natuke liiga palju seda. Oi. See ei läinud hästi. Kas see oli see viimane elu või? Jep. Mm-hmm. We did it. World not... drill tour. We did not clear this vähemalt one. Ilus number 333. Return to... Ei, seda ma ei tahtnud. Vale esi. Kus mine minema. Läheme veel ära. Jah.
proovime seda asja nüüd kahekesti. Ahah. Ma ei tea, kui hästi see õnnestub. No kui mina mängin, siis kindlasti õnnestub. No miks mitte? Race või battle? Teeme race. Teeme race, jah. Oota kohe. Ulata mulle mu. Bla bla bla. Nii. Kas ma saan nüüd... Oh. Oh. Võta see. Mis ma tegema pean? Võitma sind. Jah. Meil on valel pool. Oota, vaatame ära. Siis me saame aru. Nii, mina on kaks. Ta on Anna olla. Võta, ole Anna. Ma olen siis... Ataru! Oh, oh, Jeesus. Lucky! Ah! Jeesus! Jeesus! Ah, Jeesus! Kas mul on siin ka elud või? Jaa, ma usun küll. See on päris pingeline. Ah, okei, okay, see ei kukka ka ole. Never mind. Palju mul... Ah, okei. Okay. 60 prossa. Oh no! Oh no! Oh no! See kaab ära kogu aeg. See on hea muidugi, et see teise mängija kummitus on ekraanil. Mhm. Just, et 100 meetri sõgavusel või? Jah. Aa, oh no. Ka mina. Mis asi see oli? Oh my god, oh my god, ma saan mingi speedi juurde. I'm a speedy boy. Oh no, oh no. Oh, jumal tänatud. Go fast, gotta go fast. Ah. Ai. Oh no, mis juhtus? Oh no, oh no. Oh no, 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 no. Halb, asi on halb. Aia, mis asja? Miks sa nii olid teed? Kuidas? Ma ei saa aru, mis ta teeb. Ma ka ei tea, mis ta teeb. Oi, ei, ärge nüüd mämmerdage. Hapniku on vaja! Lucky! Oi. Oi, mine. Sa oled ikka räigelt teistunud ära. Mine muffi mul, sa ei jõud kutsa. Ajaa. Kõik on nii halvasti nagu. Oh, 400. Ma lihtsalt, minu strateegia oli see, et YOLO alla. Just YOLO down. YOLO down. YOLO down. Ja see võibolla ei tulnud minul praegu kasu. Oh no. Oh, lucky. See on mingi 100 meetri käist ära mul. Oi ei. Täiesti lõpp, no. Aga mulle, minu vabandus alati see, et ma mängin esimest korda. No ma arvan, et see, issand jumal, kuidas saab kõigele ette jääda. Oba! I done did it. Aha. Mul läheb veel natuke aega. Ei, see on okei. Okay. Saab nautida seda mõnusat viiuliga äksutamist ja... Ja seda, kuidas ma surma saan. Jaa, see on ka muidugi asi, mida kõik võibolla ei naudi, aga mõned meist kindlasti. Mul ei ole taktikat. Ei no, sul on sama taktika, lihtsalt sa võibolla ei õppi piisalt kiiresti asjadelt teistra. That's about it. Opa. Mulle meeldib, et need kõige pingelise momentid on need, kui sul kukub midagi pähe paras jagu, aga viimasel hetkel nad kaovad ära sellepärast, et nad leiad need blokid üles. Jah. Goal! Nii, aga selline siis ongi, jah? Mhm. Ok. Yes. Ma jään teiseks. see oli nagu korralik speedrun praegu põhimõtteliselt. See on Mr. Thriller, Trillland, see on mis ta on siis remastered versioon kunagi ammu Gamecube'il ilmunud samanimelest mängust, mis vist ilmus ainult Jaapanis. Igates see on fun. Ma soovitaks. Ma kujutan ennast reede õhtul seda mängu mitte mängimise ette. Sa võid mõnel muul võtta seda mängis. Näeme järgmises videos. Tšau. Tšau. Wahoo! It's a me, Mario, level 1!